Lay News ki nungtil pawing biriba puno magpu Ramai langbam na ikok no kurumjari Yumnam Kenedy ki epopi Yumnam Chaoba Devi KCP PWG da Chngjarkkhre Miram da lay riba masanupa Yumnam Kenedy Laifam Yumnam Huidrombu Numit humni gi manungda Miram dagi kautoktuna investigation asigi asengba langlalangji puthokpada mateng pangnaba masabu lupta sinagani haiba wafam aji media gi khutangda haijari Nongmaina Panduna Chokle, Chenaba Pare. Ngarano Medang Puma Palom Taba Matamda, Imphal Police Station, Yimanung Chanba, Babu Barada Leba, Education Minister T.S. Basandra Kumargi, Quaterda, Wakar Machel Ningai Chandana Padagi, Chinaduna, Nomaina Kapada, Mio Emma Sole, Generiba Mio Police na Fakre Hairi. Presna Pangba Pawi Matung in Solaba Mio Dugi Mamina, Laishram, Herozit, Apokwa Lake Hiraba Anga Halkawi, Nambol Police Station, Yimanung Chanba, Wayan Kumandagini, Aduka Taudu Generiba Faraba Mio Dugi, Mamina, Chanam Nando, Kawi Nambol Kakmayada Gini, Para Mio Sigi Matakta Makataba investigation Gidamag Imphal Police Station na FIRs ama Tawre Hairi. SAIKUL da THARAMBA Popi PAMBI YANTHATKHRE ngasi numidang thorakiba police control room gi cherol amana haibada ngarang police na central forcing ga khusamnaduna Kangpopi district ki SAIKUL police station gi jurisdiction manungda laibiba wai langkhong gi chingmai chingda THARAMBA Popi YANTHATTUNA mangankre hairi cherol asin hai Logi Mayokta Popi PAMBI adu khul adu gi singi saruk singi ekar kuntaruk rom pakchawba mafam chingda THARAMBani Thawdok asigi matangda police na makadana tidinabagi damak case ama register tawduna lokhat le hairi Masida uriba nupa asi RIMS ki emergency ward ki CT scan tawfamda thabak tawa miyoi asina hospital amada layeng balakpa patient ama bu sirasanu matagum karisu leitaba mawong da night duty tare haituna famungda tumlaga yamna usithawoidabagi mawongda tawrakpa miyoi asigi mathakta akanba mineng changbiu akupa warol patient asigi machanupa ai isaga wari saba yagani numidang duty tawba lakpa miyoi amana tumba oiragadi nayumda oina tumbiu Aikoida pau asigumba thawong tawriba asinadi pangal cholaba miyoidadi karamba thawgalon tawrangani miyamna share tawbiu